Dai ni na ngwi pyaw ban sa ai laban nhtoi hta, anhte KBC shang wang shagu kaw na, anhte buga hpung shagu de na, nu wa hpung masha ni hte hkrum tsup nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn shangai na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hku na anhte jawm n-gun la lu na matu, mungga ga baw hpe, nni nkri hkrum ai Karai Kasang a shangun ma ngu na ga baw jaw da hku re i. Ndai anhte Chyum laika hku na gaw, Esaia laika daw kaba 42, kaji 1 kaw na 4, Esaia laika daw kaba 41, kaji 8 kaw na 9, ndai Chyum laika ni hpe lakap nna, nni nkri hkrum ai Karai Kasang a shangun ma ngu na jaw da hku re. Ya, Chyum laika hpe rai n hti shi yang, ndai mungga hte seng na, dai mi shawng npawt tsun mayu gaw, dai ni anhte Kachin myu sha ni lam hpe yu ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang a lata la ai myu masha ni re ngu na anhte kam ai hku re, ndai hpe anhte chye na ai lam nga ai. Anhte kaji kawa ni, ji jaw nat jaw prat kaw na, anhte sasana sara ni, anhte a mungdaw mungdan de du wa kaw na, anhte Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe anhte hkap la kamsham wa kaw na, Karai Kasang a amyu masha tai wa ai. Nsin kata kaw na nhtoi de, n chye n chyang ai kaw na chye chyang ai de, anhte du wa amyu masha ni re ai hpe, anhte a sasana labau ting hta mu mada lu ai. Dai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a lata la ai amyu masha ni a lam hte seng na, ya dai ni anhte kaw byin hkrum hkra nga ai lam ni hpe bai yu ai shaloi, Chyum laika kaw na Karai Kasang a lata la ai, Karai Kasang a amyu masha rai nga, Israela amyu masha ni lam hpe ma shingdaw na, anhte mu mada ai, chye na lam ni nga hku re. Dai hta, Israela amyu masha ni gaw shanhte Karai Kasang lata la ai amyu masha ni re ai, ngu na anhte Chyum laika hta, ga shaka dingsa ting hta mu mada lu ai. Dai majaw ndai Esaia laika daw kaba 41, kaji 8 hte 9 hta gara hku tsun da ta nga yang, rai timung, lamu ga jahtum de na ngai lata la ai hte de a njut maga de na ngai shaga la ai, nye a jinghku wa, Abraham a aru arat ngu ai, nye a mayam Israela e, ngai lata la ai Yaku e, nang gaw nye a shangun ma rai nga ndai. Ngai nang hpe lata la ni ai, nang hpe gang kau na n rai. Dai ni Israela amyu masha ni, shanhte a kaji kawa ni, Abraham, Isak, Yaku a ten kaw na, Karai Kasang shanhte hpe lata la ai lam hpe shanhte chye na hkawn hkrang ai lam, kamsham ai lam rai nga ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a lata la ai amyu ngu shaloi gaw, ahkaw ahkang kaba lu ai hku na anhte magam yaw chye na na re. Karai Kasang gaw mungkan ting hpe hpan tawn da ai wa, yawng hpe madu ai wa, yawng hpe dang di lu ai wa re majaw, shi amyu masha tai lu ngu gaw, ahkaw ahkang grai lu ai, grai rai na hkum tsup ai lam nga ai hku na anhte mai chye na ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai amyu masha ni a lam, dai ni anhte a lam hpe anhte yu ai shaloi, anhte chye na hkawn hkrang na yak ai lam ni nga ai. Karai Kasang a mungga gaw sung htum ai nga hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a lata la ai amyu masha, shi a shangun ma tai ni a asak hkrung lam hpe anhte kalang hpe jawm myit na n-gun la na lam nga ai, ngu na mu mada lu ai. Ya, dai ni anhte amyu masha ni a byin hkrum hkra nga ai lam ni lai wa sai ten ya ten hta byin nga lam ni hpe yu ai shaloi, anhte ru yak jam jau law law hkrum ai, nni nkri tsin-yam hkrum ai, majan law law hta anhte i shang lawm ra ai, hpyen yen ai, kawsi hpang gara ai, si hkrung si htang hkrum ai, hpyen ni a rim ai zingri ai, sat ai lam ni hpe anhte law law hkrum hkra nga ai. Lai wa sai ten shaning law law kaw na i, dai ni mung ndai lam ni byin nga ai. Anhte hta grau nna n-gun ja ai ni anhte hpe i, dang sha ai, kup sha ai lam ni, dai ni anhte byin hkrum hkra nga hku rai nga ai. Dai re shaloi gaw, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai amyu masha ni a lam hpe anhte kalang bai Israela amyu masha ni lam kaw na n-gun la na lam nga hku tsun yu hku re i. Dai ni Israela amyu masha ni shanhte a lam hpe yu ai shaloi, shanhte hku na grai rai na awng dang ai ten ni nga ai, rai timung, magam ni de shanhte hpyen ni a gasat gala hpe hkrum nna, shanhte hkrat sum ai ten ni, mungdan ting shanhte sum mat ai ten ni nga ai. Grau nna ndai BC 586 kaw shanhte mungdan ting hten mat wa ai. Grai rai na n-gun ja ai Babilon ni a lata kaw shanhte dum mat wa ai. Shanhte nawku htingnu ni hten mat wa ai, shanhte a hpaji chye ai grai ram ai ni hpe shanhte bawng masha hku na woi hpe hkrum ai. Ning re lam ni law law byin hkrum hkra ai, nni nkri ru yak tsin yam ni Israela amyu masha ni a labau hta law law shanhte byin hkrum hkra hpe mu lu ai. Dai re majaw, magam mi dai gaw dai ni anhte Karai Kasang a amyu masha tai ai ngu shaloi, Karai Kasang a mayam tai ai, shi a shangun ma tai ai ngu lachyum ma dai gaw rawng ai dai hpe anhte mu lu ai. Ndai Karai Kasang a amyu masha tai ai, shi a shangun ma tai ai ngu gaw, magam mi dai gaw, Karai Kasang hpe daw jau na matu, Karai Kasang a matu asak hkrung na matu re hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, magam mi de Karai Kasang a shangun ma tai nna ru yak tsin yam hkrum hkra ai ngu gaw, hpa baw lachyum ni rai nga ta ngu hpe bai, myit na lam nga hku rai nga ai. Dai ni Israela amyu masha ni Karai Kasang a lata la ai amyu, shi a shangun ma tai ai ngu, Karai Kasang a chyeju hpe shanhte myit dum dat shi hpe daw jau ai ngu shaloi, shanhte amyu masha ni a asak hkrung lam hta byin ai lam mahkra gaw, Karai Kasang hpe daw jau ai lam re ai ngu na anhte mai chye na ai. Dai hta anhte Esaia laika daw kaba 42 kaji 1 kaw na 4 du hkra, ndai chyum laika hpe hti mayu ai. Ngai shadaw ai nye a shangun ma, ngai lata la ai nye tsawra ai wa hpe yu mu. Nye a wenyi shi a ntsa e ngai bang da ya nngai. Shi gaw amyu baw ni hpe tara dara na ra ai. Shi jahtau na n rai, shi a nsen hpe sharawt na n rai, mare lam hta e na shangun na n rai. Bye dip kau ai mai-aw hpe shi n shadaw na hte, kachyi mi sha tu ai wan shat hpe sat kau na n rai. Shi gaw tengman ai hte tara ding ai hku shapraw na ra ai. Shi a tara ding ai lam ga ntsa e garai n grin nga yang, shi n-gun yawm na n rai, gawng mung run na n rai. Ndai gaw anhte yu ai shaloi, Karai Kasang lata la ai shangun ma a lam hpe anhte mu lu ai. Shi gaw ndai gaw, nni nkri tsin yam hkrum hkra ai, bye dip kau ai mai-aw zawn, grai rai na shi kabye dip sha hpe shi hkrum ai. Rai timung, da, Karai Kasang gaw dai hpe n shadaw kau na re ai, da, kachyi mi sha tu ai wan shat hpe sat kau na n rai nga. Tsun mayu gaw, shi kaw n-gun atsam grai rawng ai zawn gaw n san ai, rai timung, Karai Kasang gaw ndai kachyi mi sha tu nga ai wan shat hpe n sat kau sha matut na tu nga shangun na lam hpe tsun ai. Anhte ga shaka dingsa, ga shaka nnan chyum laika ting hta yu ai shaloi, Karai Kasang lata la ai Israela amyu masha ni, shi a shangun ma ni, ru yak tsin yam law law hkrum ngut ai hpang, shanhte Karai Kasang a mungdan ngu hpe shanhte gaw gap lu ai. Tara rap ra lam shanhte mungdaw mungdan hta grau nna hpring tsup wa ai, dai lam ni nga ai. Dai hte maren, Yesu Hkristu a asak hkrung lam hta yu ai shaloi mung, shi ndai mungkan ga ntsa hta, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai ten hta, ru yak tsin yam law law hkrum nna jahtum e, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a myit ra ai lam ndai mungkan ga hta diktup wa lu na matu, shi hku na nni nkri hkam dat galaw lai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, magam mi hku tsun ga yang gaw, Karai Kasang a mungdan shi a ra sharawng ai lam ni byin lu na matu gaw, shi a shangun ma ni nni nkri ru yak law law hpe hkam ra ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, magam mi de n-gun kya ai ni hpe Karai Kasang n-gun shaja ya nna, ndai mungkan hta tara rap ra lam hpe galaw ai. Kaji htum ngu ni Karai Kasang a mungdan hta kaba dik ai ni rai nga ai, ngu hpe ma Madu Yesu shi tsun hpe mu lu ai. Dai hte maren, tinang asak hpe n lahpawt ai sha, Madu a matu, Karai Kasang a matu ap nawng ai ni gaw asak hpe lu la na re ai ngu na, ga sadi jaw da lam ni hpe ma mu mada lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang a shangun ma tai ai ngu gaw, magam mi de anhte a tinggyeng akyu ra ni hpe tawn kau da nna, grau nna, Karai Kasang a mungdan diktup wa na hta anhte shang lawm dat gun hpai na rai nga ai. Ndai gaw anhte yawng hpe shalawt lu ai, myit mada shara jaw lu ai, makam masham mung rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte ninghkri ri a tsin-yam hkrum hkra kata hta rai timung, anhte myit daw hten ai n re ai sha, kabu gara hte myit mada ai lam law law hte anhte matut nna, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai maya manghkang kata kaw na anhte grau nna, kahkyin gumdin ai hte anhte jawm shakut na lam ni nga ai, ngu na tsun mayu hku re. Dai ni ndai Karai Kasang lata la ai shangun ma ngu shaloi gaw, anhte langai hkrai mung mai byin ai, anhte amyu masha ting mung mai byin ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai ngu shaloi gaw, anhte amyu masha yawng hpe tsun mayu lam rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a shangun ma, Karai Kasang lata la ai amyu a magam bungli gaw, ya ndai Chyum laika kaw mu lu hte maren, tengman ai hte tara ding ai hku shapraw na ra ai, nga i. Dai ni anhte Karai Kasang a amyu masha shi a shangun ma tai ai ngu gaw, tengman ai tara dinghpring ai lam hpe shabyin na matu, anhte lata la hkrum ai shi a shangun ma tai lam re ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a shangun ma anhte tai ai ngu gaw, dai ni anhte a mungdaw mungdan hta grau nna tara tengman ai, dinghpring ai lam ni byin wa na matu anhte shang lawm ra ai, shakut ra ai lam re ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a magam bungli shi a shangun ai lam hta shang lawm ai lam ngu gaw, magam ni de tara rap ra dinghpring ai lam hpe anhte lu la na matu jawm shakut ai shaloi, ru yak tsin-yam ni law law hpe anhte hkrum na re, ndai lam ni hpe anhte koi yen n lu lam ni rai nga ai. Israela amyu masha ni mung, Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpai ai shaloi, ning re ru yak tsin-yam ni hpe shanhte hkrum ai lam hpe anhte mu lu hku re. Magam mi de anhte tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang a shangun ma tai ai, shi lata la amyu masha tai ai ngu gaw, tinang amyu masha ni a matu sha n re, tinang a hkye la na matu, tinang a lawt lam hpe sha tam ai n rai nga. Mungkan kaga amyu masha ni, Karai Kasang hpe n chye ai masha ni mung, hkye hkrang la hkrum lu na matu, anhte Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpai lam re hpe mu mada lu ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni hku nna gaw, shanhte amyu masha ni a lawt ai lam, shanhte a tara rap ra lam shanhte hkawhkang lu la na matu sha shakut ai n re sha, magam mi de shanhte a lawt ai marang e, kaga amyu masha ni mung lawt lu na, tara rap ra lam hpe lu la na ngu hpe, ndai myihtoi Esaia gaw anhte mu lu lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang lata la amyu masha ni a lit gaw grai kaba hpe mu lu ai. Shi a magam bungli gaw anhte gun hpai ngu shaloi gaw, tinang na matu sha n re i, kaga amyu masha ni a matu mung anhte jawm shakut nga lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw, magam mi de anhte yu shaloi, dai Israela amyu masha ni a makam masham hta shanhte ja ja kam ai gaw, Karai Kasang lata la ai amyu ngu shaloi, mungkan hta shanhte hkrum hkra ai nni nkri ru yak tsin-yam hpe shanhte hkam jan lu nna, ndai kaw na tawt lai lu nna, grau nna, Karai Kasang a mauhpa magam bungli hpe masha law law chye wa lu na matu, shanhte a makam masham hta ndai hpe shanhte ngang kang kang tawn da hpe mu lu hku re. Dai re majaw, magam mi gaw tsun ga nga yang gaw, dai ni anhte hkrum hkra ai nni nkri ru yak tsin-yam ngu gaw, anhte hpe grau nna tang du ai Karai Kasang a magam bungli hta anhte lakung lakap tai lu na matu, anhte hpe n-gun shaja ya lam re ai, ngu hpe anhte myit dum ra ai. Anhte nhtu kaja langai mi byin na matu, wan hta ju galip nna, ndup ntsa hta law law wa adup hkam ra hte maren, dai ni anhte mung grau nna tang du ai Karai Kasang a shangun ma lakung lakap tai lu na matu gaw, anhte wan a ju galip ai lam, anhte ndup ntsa hta anhte adup ai lam ni hpe anhte law law hkam nna she grau nna, dai ai nhtu ni anhte tai wa na rai nga ai, ngu hpe ma mu mada lu ai. Dai re majaw, magam mi de dai ni anhte yak hkak ai lam ni anhte law law hkrum hkra na re. Anhte myit daw na zawn re lam ni anhte law law hpe mu na re. Rai timung, magam mi de anhte gaw Karai Kasang a jai lang hkrum ai shangun ma, shi a amyu masha ni rai nga ai. Shi a magam bungli hte anhte gun hpai nga ai. Ndai lam ni gaw, anhte amyu masha ni a matu sha n rai, masha law law a matu myit mada shara anhte jaw ya ai magam bungli hte anhte shang tsap nga ai, ngu hpe anhte myit dum ra ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang mung anhte hpe n-gun jaw nga ai. Anhte myihtoi Esaia laika daw kaba 40, kaji 28, 29, 31 hta anhte yu ai shaloi, Nang n chye n ni, nang n na yu n ni, nga yawng nga pra hpan da Madu, n htum n wai Karai Kasang Yehowa gaw n-gun yawm ai n rai, hki ba mung hkrum ai n rai, shi myit mang ai lam kadai sawk yu lu ai n rai. Shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai, nga i. Dai ni anhte hpe lata la ai, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, mungkan hpe hpan da ai Madu rai nga ai. Mungkan hpe shabyin da ai, dai ni mungkan gaw byin ai lam mahkra hpe chye ya ai, ndai hpe up hkang nga ai Karai Kasang rai nga ai. Ndai Karai Kasang gaw n-gun yawm ai n re ai da, hki ba ai wa mung n re ai da. Ndai Karai Kasang hpe anhte lu la lam rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a myu masha ni hta byin hkrum hkra nga lam ni hpe yu shaloi, hki ba ai, lit li ai, n-gun yawm na zawn re lam ni law law nga rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe ning re kaw na shadaw shangang ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hta manoi manat ai rai yang, anhte n-gun yawm na n re ai. Atsam ni mung matut na hpring hpring rawng nga na rai nga ai. Dai majaw, myihtoi Esaia hpa baw hpe matut tsun na ta nga yang, ndai kaji 31 hta, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung, hki ba na n rai, hkawm timung, n-gun yawm na n rai, nga na tsun da lam rai nga ai. Dai ni anhte Chyum laika hta anhte yu ai shaloi, dai ni Karai Kasang gaw anhte a kamhpa manoi manat shara, anhte hpe makawp maga ai Karai Kasang, anhte hpe n-gun atsam jaw ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni hku na yu ga nga yang gaw, dai ni anhte masha shada kam ai, tinang hpe karum lu na, tinang hpe n-gun atsam jaw lu na zawn re ni hpe kam ai, rai timung, dai ni Israela amyu masha ni, dai ni Karai Kasang a amyu masha tai ai lam, shanhte gaw yak ai lam gade law nga timung, karum na kadai n nga rai timung, Karai Kasang a shadaw shangang hpe shanhte hkam la lu nna, dai ni shanhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, dai ni shanhte Karai Kasang a nhtoi hpe jahtoi lu ai, grau nna ngang kang ai amyu masha ni tai let, mungkan hpe daw jau lu na matu shanhte matut na Karai Kasang lata la hkrum ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte amyu sha ni rai timung, ya ten hta byin hkrum hkra nga ai, yak hkak ai lam ni gaw anhte hpe grau nna, Karai Kasang a tang du ai magam gun ni tai lu na matu anhte hpe lam madun nga ai, anhte ning rai hkrun lam hta hkawm nga hpe anhte myit dum let, matut na Karai Kasang hpe ala nga let, Karai Kasang kaw anhte kamhpa manoi manat let matut na, Karai Kasang a ra sharawng ai magam bungli hte anhte grau nna anhte mungdaw mungdan hta tara rap ra ai tengman dinghpring ai lam ni grau nna lu la lam de anhte jawm shakut sa wa ga, ngu nna, n-gun jaw mi hku re.